Lift up the trumpet and loud let it ring. Jesus is coming again. Cheer up, ye pilgrims, be joyful and sing. Jesus is coming. Jesus is coming again. Ito'y titimek tinamdama, may sa timek, ang mga ipugpukaw, ani Apo Isus, umay manen, agsagana ka sumabed kan kuana, kaya parendigem titalan na. Precious Lord, take my hand, lead me on, let me stand. I am tired, I am weak, I am worn. Through the storm, through the night, lead me on to the light. Take my hand, precious Lord, and lead me home. When my way grows drear, precious Lord, linger near. When my life is almost gone, hear my cry, hear my call. Hold my hand lest I fall. Take my hand, precious Lord, and lead me home. When the darkness appears and the night draws near, and the day is past and gone, at the river I stand. Guide my feet, hold my hand, take my hand, precious Lord, and lead me home. Take my hand, precious Lord, and lead me home. Bali po dito Los Angeles, California, USA. Di stasyon KOGH 94.3 FM. At di man pagayam yu Pastor Vic Ariola III kumapkablao. Idadon na ti pambendisyon ni Apo Diyos kadagiti pagtaengan aro-aro bayan ken barbarangay, syudades ken luglugar anyaman nga pagurasan ti lubong nga pakadanunan daytoy programa Timek Tinamdama. Ni Apo Diyos kung magagayem ti mangtaginayon ti salonat tayo ken ti panagtalek tayo ken kuana panakipagpagna ken ni Apo Jesus itinaldawaldaw. Ti programa Timek Tinamdama ipapay kada kayo ti Our Great Hope Today Ministries. May isa nga panagministro ti Seventh-day Adventist Church di Talogaryo. Ket ita agkararag tayo.
Itanawa po nga agadal kamin kadigiti sasaom. At tuyda digiti gagayem, nagdengdengeg, iti inem mapulok it inem, nga pagpagilyan, at dadatatapo, nga dumdumngeg titimek ni Apo Dios, babayan ti panangaramat mo to'y gayem kanadipen mo. Uwa po, bindisyonam da ito'y aldaw. Dating kang panagadal manen, no kasano nga makaited, iti nan anaya bindisyon ti panagtulnog ken panakipagnaken ka. Marek nami kaditi iaawag ni Apo Isus kadagiti panagbiag mi. Ikararag mi ti tunggal familia, dagiti masaksakit na Apo, lalo kadagiti apanawen. Agasam ida, isublim da itang abiyag, ikami dati gundaway Apo nga agbiag, tumabalindamit nga isuko da itang abiyag, ken pagbiyagan dati na bindisyonan, amasangwanan, kastamit iti agdama. Ikararag mi na Apo, ti tunggal lugar, nagiti komunidad nga representaran mi. Marek nami kaditi tal na kan ragsak. Ti panagkaykay sami kadagiti papagayam mi, pampamilya mi. Iti kaiglesyaan mi. Apo gyaman kami tati maudi nga padto, apa nakaykasaba ti maudin nga damag ti panakaysalakan. Adda kumamit Apo nga umabot kadagiti lugar nga pagdengdenggan mi. Agyaman kami, tasikan ti agsao, babaen ti ingkam panagadal, daytoy sumarunumanen nga adal mababaen ti panagtulnog. Agsipud na tinawat mi ida, tinapateg anagan na po may Jesus. Amen. Amen. Itultuloy tayo gagayem, iti adal tayo may papan ti panagtulnog. Amoyo ni Jesus, sinalimutmutan na dagiti bilbilin ni Amana. Naibagakon dayta dayti naudi nga broadcast tayo. Isang itultuloy tayo dayti nga adal. Agsipud ta adu dagiti masursuro tayo ken maadal tayo. Nga oray pagayam ni Apo Isus ket nagtulnog kadagiti bilbilin ni Amana. Gagayem ti nananay nga panagtulnog ni Kristo kadagiti bilbilin ni Amana. Isu ti kinananay ti mamati iti Dios. May sadayta gayem nga addang aramiden no sika ket pudno met la mamati ka kenkuana. Amoyo iti kinatao ni Apo Jesus. Nagtungpal kadagiti 10 a bilbilin tapno may pakita na kadagiti tattao ti kinalinteg ken kinapateg dayta nasanto na bilin. Ken may pakita na ati panakasubot agbunga ti panagtulnog iti linteg. Anya ti naaramid tapno matungpal ti kinalinteg, ti linteg, ti biag, iti mamati. Amuyo gagayem, imay ni Jesus ti kinasping ti managbasol, tapno agtungpal iti linteg. Adda kadi pamaneknek mo, Pastor Ariola, dito na santuan nga surat, adda. Kahit ko nga basain, dito yung libro ti Roma, Kapitulo 8, versikulo 3 ken 4, kat kastay ko ti kunana. Tati saan amabalinan ti linteg, idinto anapakapoy gapu iti lasag. Inaramid ti Dios nga imbaon na ti anak na akasping ti lasag, ama nagbasol, ket gapu iti basol, impatay na ti dusa ti basol iti lasag. Mapantay di versikulo 4, napintas launay, di versikulo 4, kapitulo 8, kunana toy. Tapno, ti kinalinteg ti linteg, matungpal kuma kada tayo, asaan nga agbiag ti linalasag, no diket iti na espirituan. Inton makita tayon nagiti sirmata ti Dios nga ti linteg kasaan nga makapatagsen no diket mabindisyonan iti tao. Dayjay dusa nga may paay gaputa agsalungasing tayo no mapantayon ken kuana kiti pakawan tayon di kiti basbasol tayon
ipaayan ni Apo Isus dayjay a kinalinteg na amuyo gamin. Datalo nga pa nakaisalakan. Naadaltay daytay iti sumagmamano nga broadcast tayo. Isu dayjay insalakan nan ni Apo Isus tinaglabas tayo. Salvation of the guilt of sin dayjay mangburburibor nga baso ka insalakan nan dayjay. So dayjay ti makonkona nga naisalakan ako. Babayan ti dara ni Apo Isus. Kiti may kadwa nga panakaisalakan isu dayjay may salsalakan ak itinaldaw. We are being saved from the power of sin. Isalsalakan at babayan dayjay panakabalinti basol tinaldaw-aldaw. Isu nga naisalakan akon itinaglabas ko ta pinakawanan ni Apo Isus. Ket indeklara na kun akas nga haanak nga nagbasol. Maarami daday tagayem intun mapangka ken kuana. May kadwa ko nagtatay, may salsalakan na tinaldaw-aldaw. I can do all things to Christ. Mabalinak amin. Aba nagapot. Kini Apo Isus nga mamigsa kanya, mamagpapig sa kanya. Ikan na tayo ti pan nakabalin ka kapsat. Kiti may katwa pan nakaisala, may salakan akto. Manipod ti kaawanan iti basol. Awantun iti efekto iti basol. Tadi jay sagsagana ni Apo Isus sa gloria nga agpaay ka dagiti managtulnog ken kuana. Madandan tu dayta sagot wenno balangat iti biag. Nga isu nga ragsaken dagiti tattao nga agtulnog. Gagayem ken kakabsat. Anya tinagragsakan ni Jesus at tinungpal. Dagiti bilbilin na. Iti nagtulnog kadagiti bilbilin ni Apo Dios. Nagtalinaed ti linteg. Nagtalinaed ti panagtulnog na. Ket di Salmo 40 versikulo 7 ken Hebreo 10 versikulo 5 kunatoy nagragsakan ni Apo Isus ti panagtulnog na kadagiti bilbilin ni Apo Dios. Adda kadi may basang Pastor Ariola. Ada basaek di jay libro ti Salmo. O mapantay ti libro ti Salmo, kapitulo 40. At kastiti ko na nagagayem. Basahin tayo man dayjay. Salmo 40, versikulo 7. Kastiti ko na tinggan nyo kakapsat. Idi kasta kinunak adtoy umayak. Iti lukot ti libro. Adda anay surat amay panggep kanyak. Ni nakita yung kakabsat. Nalawag dito'y. Nga da, dagiti nailanad. Kastamet ti kunana di versikulo 8. Kunana dito'y pagragsakak. Nga aramiden ti pagayatam o Diyos ko. Wen tilinteg mo. At dati unag ti puso. Ni Apo Isus gagayem. Nagragsakan na ti nagtulnog katigiti bilbilin ni Amana. No nagragsakan ni Apo Isus nakita na dagiti nakaskas daw a banag nagapuanan na daytoy anyan tulakit din kada tayo di tayo met kadi suruten daytang ehemplo in paay ni Apo Isus. Wala Pastor Ariola nga napukaw mutten daytang alinteg adu dagiti mga kasaba nga mga ipukpukaw adu dagiti argumentos dagiti pangpangulo ti relihiyon nga ibaga na awanan ti linteg nasuktanan iti linteg ti ayat ngano pantayo mabasayan kakabsat iti libro ti Mateo 5 versikulo 18 anya ti kunana ditoy 5:18 kunana toy nalawag amabasa iti kastoy kakabsat. Ala, sakbay tayong mapanti dayjay, mapantayo jay 17. Kunana toy, di kay pagarupen nga imayak amang dadail tilinteg, wenno kadagiti mamadto, sa anak nga imay, ngamang dadail no dikit mangtungpal. Ala, da kayo nga mga ibagbang nga awan tilinteg, imay maganti nungpal ni Apo Isus, sana mapinukaw gayam, gagayem, kan kakabsat. Katalawag ako na natoy nagtalinaed ni Apo Isus na itang panagtulnog. Ket uray pa di libro ti Roma
Ibagana da ito nga hantay pukawen. Buwan, hantay pukawen tilintag. Nagtalinaid ay gana tatadapay lain tilintag ni Apo Dios. Nakabubutang dagiti tao kurada awan tilintag. Ngem no kamaten da magarod dagiti mangdanyos kada kwada uno mangpapatay kada mabutang da magarod. Aglumang da uno mapandati sa baling nga lugar. No pasyente nga dalintag ni Apo Dios ada kapya. Antay nga agbubutang agsipud ta adatal na kinunak. Di na pan nga broadcast tayo. Yang kunana dito igagayem. Iti libro ti Roma 3 versikulo 31. Pukawin tayo nga rod ay tilintag gaputi pamati. Ni kaanuman. No diket pagtaginayunan tayo tilintag. Roma 3:31. Dito gayem. Imbasak yan ka. Nagiti prueba. Ngahan nga pinukaw ni Apo Isus tilintag. Matthew 5:17. Ken Roma 3, versikulo 31. Kasano ti kinagnanayon tilintag ni Apo Dios. No basahin tayo manen, iti libro iti Matthew, kapitulo 5:18, kunana to'y tati kinapudnuna kunak kada kayo, nga agingga ti mapukaw ti langit kendaga. Oral kumano may nga huta wenno tulnek dinto mapukaw tilinteg agingga iti suamin matungpalda. Agtalinaed ti kinagnanayon iti linteg gagayem. Kas ti panagtalinaed ti langit ken ti daga. Anya digiti dua nga nakabingbingayan ti linteg ni Apo Dios. Naibaga kon daytoy iti imuna nga broadcast tayo dinapan nga Domingo. Nga ti 10 nga bilin at dada nga nabingay iti dua. Ket mapantay man di libro iti Matthew, kapitulo 22, versikulo 37 ken 38. Ket kita ente dito iti umuna nga nakabingayan na. Anya ti kunana ti nasantuan nga surat gagayem. Iti libro ti Matthew, kapitulo 22, 37 ken 38. Kastoy ti kunana kakapsat. Ni Jesus kinunana ken kuana. Ayatem ti Apo a Dios mo, iti amin nga pusom, ken isu amin nakararuam, ken ti amin nga isip mo. 28 kunana toy, daytoy isu ti umuna ken dakkel a bilin. Nakita yung panagtulnog ken ni Apo Dios, isu dayjay umuna nga bilin. Isu nga nakitaan tayo dagiti duwang nga nakabingayan ti linteg. Umuna, isu ti ayat. Panagayat tayo kani Apo Dios. Anya mo may kadwa nga nakabingayan ti linteg. No mapantay manen iti libro ti Matthew kapitulo 22, versikulo 39 ken 40. Kasto ti kunana gagayem 39 at 40. Ket iti may kadwa isu ti umasping ken kuana. Ayatem ti padam a tao akas iti anya bagim. Wen. Kadagitoy duwa nga bilin naipukpuk amin alinteg ken ti sinao dagiti mammadto. Gagayem ko nga dumdum niya. Nagimbag gayam ti linteg ni Apo Dios. Kung kunatay laki din nga awanen ket napukawen. Isugayam ni tinakaibingayan dahil umuna isu dahil panagayat tayo, panagarayan tayo kani Apo Dios. May kadwa, isu dahil panagayat tayo. Kadagiti sabsabali, uno pada tayo na tao. Amuyo gagayem, adu dagiti may bunga, ti panagtulnog. Anya ti aramiden ti tao akas bunga ti ayat na kani Apo Dios. Dagito iti mapasama ken kakabsat. Takunana ijay libro ti Juan, mapantay di libro ti Juan 14, versikulo 15, kasto ti kunana, basahin kada kayo kakabsat. 14, versikulo 15. No ayatendak kunana toy. Tungpalan nyo, dagiti bilbilin ko. Ay ayaten nyo mutla ni Apo Jesus kakabsat. No mapantay di umuna nga Juan. Libro ti umuna nga Juan na lawag nga kunana di kakabsat.
O muna nga Juan, Kapitulo 5, versikulo 3. Hasta iti ko na nagagayam. 5, versikulo 3. Masahe kada kayo. Takuna na ti kastoy. Tadaytoy ti ayat ti Dios. Atong palin yu kuma dagiti bilbilin na. Ket dagiti bilbilin na sanda nga makapadagsen. Apay nga ipilit tayong awanan tilintag. Apay nga ibunan nagtayo kay ibaga na toy nga agtalinaed itilintag. Ayat iti apo ken ayat ti Dios ket kunana toy. Kunana dagiti lintag wenno bilin na saanda nga makapadagsen. Tadaytoy iti ayat ti Dios. Gagayem ken kakabsat. Anya ti aramiden ti Dios kadagijay maki kayamot ken kuana. Dayjay maki relasyon wenno panakay konektar iti biag ken Kristo. Isu dayjay ti mapasama ken into no ti sangapulo nga bilin ket agbalinan nga paset ti panagbiag tay gagayem. Isurat na tilinteg na kadagiti isip ken puso da. Kas ka nga nagiti panawen dagiti Israelitas nga may basbasa dagiti dinteg ni Apo Dios ngem tatan. May palagipan ng kaputan ay mulan ay saad ti panunot ken ti puso tayo. Ket umay ti panagbasol makita tayo ken may palagip kada tayo. Nga di ka tayo agbasol agsipud ta ayatan ta niya po Diyos. Idaydayaw tayo ti Diyos. Ayatan tayo ti pada tayo nga tao. Kasan tayo nga dadadaulan wenno aramidan dagiti banag amang pasakit kadagiti sabsabali ayatan nagagabsat. Anya ti masao kadagijay mangitan dudo ti ayat ti Dios babay ti panagtulnog da kadagiti bilbilin na adada dito iti talo nga mapasamak kadagiti tattao. Agtaginayon, agbalenen na paset ti panagbiag dati panagtugnog. Isu da iti kunana umuna maawagan da iti nagasan. Nabindisyonan nga tattao, kunayan ti Apokalipsis 22, versikulo 14. May kadwa, romang ay da. Ala kung kunatay, apay hanam la romang ayen. Ni kabagis ko, ni karubak, nagpipintas ti balay da, nagado ti negosyo da, nagpipintas ti lugan da, kat siya kat larumang ayin. Gabintag salsalungasing tayo, tilintag ni Apo Dios. Hantay agtultulnog. Kat ti Salmo 1, versikulo 1, ken 3, kunatoy, dagiti tattao nga agraem iti Dios. Dagiti tattao nga agtulnog kadagiti bilbilin da, rumang ay da, di mo lakit ti rumang ay gayem. Ngayon nagtultuloy kang agbasol, kung na di Proverbio 28:14, kung na jay. Di danto rumang ay. Dagiti tattaong agsalsalungasing, handan to nga rumang ay. Nakita yung kakabsat. Alagriing tayo. Luktan tayo ti panunot. Ken ti baro nga bigat. Uno parbangon ka dagiti panagbiag tayo. Ang mga lakit di adda dagiti bambanag nga saan tayo nga aramiden. Ket Santa Yumet nga maragpat dagiti bendisyon ni Apo Dios gapu kadagiti Santa Yu nga panagtulnog kadagiti bilbilin na. Di may katlo amagunod dagiti agayat ken ni Apo Dios ti panagtulnog da maadaan dati kapya ken kinalinteg. Kapya ken kinalinteg. Isaya 48 versikulo 18. Isumulano da dumaket han tayo makaturturog, ada di biag tayo nga saan nga kalmado, biag tayo nga saan nga natal na launay, gaput awan ti kapya. Awan day diya kinalinteg ni Apo Isus nga marik na kadagiti panagbiag tayo. Apay! Inaldaw-aldaw tayo met gamin, nagsalsalungasi. Dagiti bagbagi tayo met ti kayat tayo nga suruten nga saan nga ti pagayatan ni Apo Diyos. Dagiti bukod tayo nga panpanag na iti biag, isumutan ti adda nga masurot nga may papilit kadagiti panagbiag tayo nga hamot nga kuna tayo ti pagayatam o Apo ti makiadda kanya. Ti panagipagpagnam kanya iti daytoy nga biag. Kasano
ti panakatungpal ti bilin ni Apo Dios. Adadadua ka kapsat. Di Pilipos 2 versikulo 10 ibagana babaen ti panakabalin ti Espiritu. Idalan na tayo na itang Espiritu ti panagbiag ti kinapudno. Ket ti may kadwa iti Roma 1 versikulo 10 ited ti Espiritu ti pamati nagtungpal. Kayem sa dinuman nga lugar pagtengtenggam dahito yung programa ti radio. Di ka kadi isuko ti biyag mo. Ken Kristo tapno may kanakay iti panakabalin ti Espiritu Santo. Idinto at ti panagtulnog iti linteg isu ti aramid da apanakay paset tayo ana Diyosan akababalin na. Gayem adda tidak kalabindisyon ti panagtulnog. Agsipot ta managanan ka anagasan. Rumang ay ka. Madaan ka ti kapya. Talnagan kinalinteg. Iti panagbiyak mo. Di mo laawatan ni Apo Isus kat kunam o Apo. Awatin ka dito'y puso. Agsipot ta si kamot tinang ibaga. No ayaten datong palang niyo dagiti bilbilin ko. Kida ito'y aldaw Apo. Ikarik ti panagtulnog ko. Kan isusurot ken ka. O Diyos may amanagaya tunay. Anyan nga nagimbag iti adal. Na managanan kami anagasat. Managanan kami anarangay at sa tao. Madaan kami ti talna ken talna kadagiti panagbiag mi. Agsipud tadda ka ang mga idaldala na nagsipud agbibiyag kami. Iti na pusuan a kinalinteg ken ayat ni Apo Isus. Gaputi panagtulnog mi ken ka. Bendisyon namon ti aming nga pamilya. Iti gagayem, agdingdingeg tatatumay ranod damot Apo ti pambendisyon. Agsipud tat Espiritu Santo isun iti mangidalan kada kami. Nga maddaan da iti Espiritu. Di managtungpal, kinagtulnog ken kagsipud na dinawat mi na. Tinapategan agad na po may sus. Amen. Amen. Gapuna jay langit, gapuna